Shout out, mga Waray. Aw, sad an mga Waray. Waraynon, san Waray na tadhana, waray naginlibing. Ngunyan, iyo parusas sa Singapore. Ibabalik ko sa Laoang, katotohanan. Kay nakadto ka sa Singapore? Nakadto ka sa Singapore? Yes, 11, 12. Nakadto ka? Kun nasa ako na luna. So, mga Waray, siya an prinsesa diyan sa Laoang, Northern Samar. Sa Davao at Visayas, Laoang. Di ba, taga Bigo ka? Taga Bigo, action, no? Bigo, sunog. Ay! Ano? Kung nawara man ako sa Simpol, nadiri man ako sa Flor Contemplacion. Oh, di ka. Ayo, sagad man an iyo respeto sa Laoang. Ay, thank you. Well, thank you. Thank you very much. Diyos la, ha? Diyos la. Ang talbe, dili tikam sa ginagawa ko. Kilala ko ito. Umiayo, Okay na ito. Ano man ito? Tubig? Tubig is manyang. Tubig ka manyang. Wala, sige na, bye-bye na sa mga oras, sige na. Sa mga oras, sa amor. But now, kung malinaw man lubog sa Laoang, masabog pa ako sa iyo droga. And I. Thank you. Very good. Dali lang, kita Marshall, ako, aray. So, yun lang. Bye-bye.